En esta ocasión tenemos el unboxing de un paquete que viene de Mercado Libre. Pues este paquete llegó muy pronto, tal como lo indicaba al momento de su compra. El paquete es un Galaxy Watch Active, como pueden observar, es color negro. Aquí igual tiene su nombre, etiquetas y más lo mismo. Como pueden observar, ya lo he sacado, ya lo probé y todo. En el momento de abrir la caja, lo primero que te encuentras es el reloj. Este reloj, vamos aquí. Este reloj viene con una pulsera S y viene con una extensión para L, para que ya tú te puedas acomodarlo según tu muñeca. Aparenta muy buena calidad, que yo aquí ya lo estaba probando, la verdad sí lo es. Tiene practicidad, es muy ligero y se adapta muy bien a la muñeca. Ahora aquí atrás tenemos una cajita. Tenemos la póliza de garantía y una guía de inicio rápido. Aquí ya he sacado todo el contenido de la caja y nos podemos dar cuenta que aquí tenemos el cargador de USB normal con el puerto de carga inalámbrica. Viene una cajita que contenía la póliza de garantía, la guía de inicio rápido, el reloj como tal y una extensible más por si ocupas un tamaño más amplio para tu muñeca. Como pueden observar, esta es la S y esta es la L. Y pues nada más viene eso en la cajita. Viene todo muy bien empacado, una caja muy pequeña, muy práctico. Y ya, aquí tenemos el reloj.